one more year. Once again has come your birthday. Tiyaris Once lang. again that time has come. What a loving gift from Jesus, for He has given you a one more year. Happy time. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus, for He has given you a one more year. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, thank you. Grabe na palago na mo na. Kami yung surprise mo! Birthday pa sa rin! Eh, kami ang imong surprise. Ano na kanto di saya nga wala nito sa lakyan niya? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Di ka balik ang iyong comments ko, no? Managog! Managog para tayo ni Pastor Eng! Ako pa ko to. Alam mo, itaya na. Tangasor! Grabe ka managog na mo! Habang siya na rin. Sige Ay, siya galaw! magmalitis. Eh, Hindi, nakibot ako yan. Hindi, nakibot. So, Uy, sa kabaluya! baka iyo ko nung sa salakyan. Oo. Ang akong pagpati, ang either ang puti o ko ng akong e-bike. Oh. Kasi ko na, si Ramon nga, kita na gila kami to. Nagmotor lang ko yan. Gani, nakita ko si Andrea nagwa-atras naman ko. Ay, gina. Okay, gina. Ikaw si Tita magpabalikan niya si Pastor Ed. Oh, sige. Eh, Salakyan, kita ang salakyan. Kanami, isa salakyan mo muna. Ano ka na naman? Dapat na rin ka. Muning regalo mo sa akong son? Salamat, gift, birthday gift. Bailo ta, ito ako ni Ido, Duberman yan. Duberman. Happy birthday, Pastor Ed! Thank you, Gid. Happy birthday. Na-surprise mo kami. Siya pa yung sulong. Tayo mo niyo. Tani sa Landers patakaron, ti subong niya kay Ari kamo, da na lang makdo. Makdoko-doko. Mga pe! Mga pita to. Sige, Gid, thank you. Kaya? Biupod ka be? Hindi lang. Nga man. Ay, ang buta. Gaano ko sa malayo? Problema, tubig. Yan eh, tubig lang yan nga kwanti. Amak mo tubig yan. Nalingaw kami sa istorya yan, nadula na kami yung surprise. Ah, wait ko kabalo. Kami ang nasurprise.